Amchai bai panthor bebak kupulung takhuk bukhuk song. Dopha bai dopha kwthalaiwi choba khailaikha. Phatarni phaiwi hano sengnaino chwng le mechenkha. Chwngno kiriwi hakhor naitugwi hayang ma thangkha. Hatai bai panthor bebak kupulung takhuk bukhuk song. Dopha bai dopha kwthalaiwi choba khailaikha. Phatarni phaiwi hano sengnaino chwng le mechenkha. Chwngno kiriwi hakhor naitugwi hayang ma thangkha. Rangchakni takhuk tai bukhuk chong, Bharat yokmani sal, obo khe 15 August, tinini je salno rwksawino lukurok, hai kwba chini Tiprasarok wngwi belai kheno nangkukmani. Oro Takarjala sak ham nogo phaiwi sak hamya beljakrokno phol phokra hai kwba chamung nungmung bak phaimani. O kothomarokno rwksawino tini bo bodolrok oro bak phaikha. O sak hamyarokno, hwnkhe borokni bisingtwino koklamni bisingtwi norokno phunuknai kok sawi. Hwnkhe sagari sir, norok bo bodolni wngwi tini bak phaikha. Belai hambai norok o media person rokno, belai khakchangkha norok mo hai khe phaimani bagwi nokno dhonnobad. Chwng Chakra Malaima Bodol, o Takarjala chwng 2021 ni simi chwng arombo khlaimani somaj sebani bagwi, senior citizen, retired person. Kajei chwng omo thana, protik bosor no chwng khlailio, mo hai khe phol bitron theke arambo khlai, samajik ni jeta samung tongmani abo chwng khlailai ta. Mane lama hamya rok, hwnkhe tai ei je tir thwngma rok, hwnkhe drug chama rok, abo rok twibo chwng sob jaga protibad khlainai, uko camp sudu khlaikha oro uko. Kher Thakur o. Rehab center. Rehab center khlaikha. Hwnkhe abai chesta khlai chwng onek mane jebhabe sombhob abai khlai chwng chesta khlai tongo, jate somajni bul gulino songsodon khlainai chini agami projonmono sothik pothe tlangnani bagwi chini a chinta dharano o senior citizen. Hwnkhe te oro phaima khe chwng protik bochorno mohai Sadhinota Divos, tini jeta mohan din, jeta onek bir bororokni bolidanni binimoye chwng manmani, obono uddesho, obono soron khlai tongnani bagwi, muitu nangnani bagwi chwng tini osohai je rugirokno phol bitoron khlaikha, khlai phaikha chini o Chakra Malaima Bodol. Norok le waibwswk obo hai phol rok? Tak bo taklai bai khe waitham wngkha. Waitham wngkha. Waitham. Hwnkhe norokni lukurokni naharmung, norokni naisikmung tamo bo hai? Chini lukurok naisikmung khe chwngno jotono kisa sohojogita khlaithwng. Abo ang kisa ullekh khlai nango, abo kisa norok somoi tongkhe sanai je tribal rokni briddhashram tabuk bo kwrwikho tribal bisingo. Jodi o kok sakhe tamjani hai kisa sampradayik hai, kintu sotto ghotona. Chini bororok tabuk bo bura bwrwichwk rok eto osohai, buma bwsarok bai kisu hwnjak phano kebo phai dolo sapai rwkya. Lachimwi singjani bagwi. Eke samchota kholi phalwi, takhuk hai phalwi chai tongo. Hwnkhe tai sudu abo simi ya. Oro Takarjala se masa thwi thwi ma cheng klai thwi phaikha. Osohai wngwi nai. Kaisa chini next projonmono chwng ma phwrwngnai je ang je tini mohai khe himwi tongmani, ang je mohai khe tini sobol wng tongmani pesone saboni dai ani ama babuni. Kaisa ses boyoso borokno tabuk chwng sak nangya khlai mohai khlai tongmani bagwi. Joto borokni saya obo, kintu obo sotto ghotona ebong kubui ghotona je omai osohai babe chini bororok khlai tongkha. Kaje oboni protikarni bagwi chwng sorbotobabe chesta khlai tongo, ebong chesta khlainai chwng kendro bo rohorkha ADC ni madhyome, borok rohorna hinwi sao, rohoryako, CM no bo rwkha chwng o briddhashramni bagwi, kintu kunu jaga tabuk sopol wngyako. Borok khe tabuk khe saklai rwkha je chwngno chwng nije se ma chalok rwnai phung, hwnkhe chwng to osohai chesta khlai tongo chwng tabuk nijera khlainai borok rwnani gosikha ta. Norok o samungno tangmani agami bosor mane bwskango bo da norok obo hai? He, chwng mo hai kheno chwng next jara retire phainai rok chwng tubu tubui nai mo hai khe prerona rwnai. Ebong o somaj hamkraini bagwi bishes kore chini kwlwkjak jati o tribal somaj to chwng tabuk onek kichu siyani bagwi to chwng nijino kwmamani karon. Kaje obo chwng sirina bagwi chwng jotono prochesta khlai tong ta. O chwng oboni bagwino pura puri active khlainai samung tanglai tonglaio chini o Chakra Malaima Bodol. Chini mono uddesho jate chwng next projonmono kisu rwi kwlang thanai, kisu prokrito sikha, prokrito adorsho, prokrito ukono rwi kwlang thanai bagwi chwng chesta khlai tong ta. Belai hambai, jotono khulumkha. Obo haino chwng nai mankha na tinini o salno kwthar rangchakni, o rangchakni o jorano kebo ta yakadi. Obo haino jotono dukhu kosto manwi tongnairok sak hamyarogo je chaiya chukya biriman kwlai tongnairok rang puisa kwrwirokno obo hai kheno borokni je pholrok bak phaimani mangpili. Norok bo bahai nangjakha tinini salni kok thum thumnairokno, hwnkhe norok comment bisingtwi swngwi nai tongnairokno jotono hambai khulumkha.